Азуынан араша таппай ең көп ажал құшатын әлемдегі ең қатыгез жәндік қолтырауының өзі жұмыртқасы жарғанда төлін тісінің арасында қорғайтын жер бетіндегі ең мейірімді анаға айналады. Құстар балапанын қанатының астында сабасырайды. Сиырды қанша саусаңыз да бойында сүтін сақтап қалады. Себеп ол бұзауын ойлайды. Пингвин аналығы жұмыртқа туғаннан кейін аталық пингвиндер жұмыртқасын 50 градус аязда 4 ай бойы аштырып аяғының үстінен бір сәтке де түсірмей ұстайды. Жұмыртқасы қарға құлап қалса төлі ажал құшатындықтан олар 4 ай бойы нәр татпайды. Ал абайсызда хайуанаттар бағында жыртқыштардың ортасында құлап кеткен мына бүлдіршінді аналық горилла басқалардан арашылап адамдарға апарып берді. Жыртқыштардың төресі аналық арыстан бизонның бұзауын қалған аш арыстандардан қорғап қалды. Біреулер ұрпақ үшін жан беруге дайын жыртқышты көріп жағасын ұстаған болса, біріміз өз анасының алақанынан ажал құшқан жазықсыз періштені көріп таңырқадық.